Osas. Jesus. Hello, Osas. Hello. Ah, e be like say I see you for Lagos just now na. You see me for Lagos? Yes, na on top bike. I see you just now. Wetin I wan go do for Lagos? Why Benin dey hot? Me, I dey Benin o. Ah, if I comot for Benin, who go fight the fight? I no dey Lagos o. I dey Benin like this. Osas, na you I see for Lagos na. No be me, people dey resemble, bro. I dey Benin bypass like this. Benin bypass? Uh-uh. But Osas, I dey see you like this na. Turn your back, I dey see you like this. Eh? Turn your back, I dey see you na. I dey see you. Na you I see. Na you I see. Osas! Eh, I be na. Osas, my man. Ah, you come dey deny say you no dey Lagos. Osas, so how far una don cause all this fight? Eh? Make Benin restless for people. Businesses don die. Business no dey move again. Una don ginger fight. People children dey kpai every day. Osas, you don come Lagos. Who wan come Lagos? Why I dey lie for my head? Na Lagos be this, no be Benin we dey so. No be Ugbowo be this. No be school gate I dey see like this. This no Uniben gate. Why you dey lie? Why you dey do like that now, bro? Osas! Osas, this one una dey do, eh, e no good. You no understand? E no good. Una stop this thing. How far, come, come. You get wetin dem talk? Dem say eye dey see, mouth no talk. As you see me so, if I hear say dem say dem see Osas for Lagos, where I dey like this na Benin o. You hear me? I know you reach house o. Osas, forget that thing. How far, come back. No be forget that thing matter. I stand for here. Come, come front. Wetin reach cutlass now, now, now? Come front. Chairman, where we dey? We dey Lagos. We dey Benin. We dey Benin. Wetin be my name? Osas. Update am for your status. Say Osas dey Benin. Post am, Osas dey Benin. I don put am. I say Osas no fit comot for Benin. I dey Ugbowo. See bypass. Na wetin you dey talk? I dey see, I don put am. I say Osas dey Benin, dey Ugbowo. Dey talk am dey go. Make no let am comot for your head. Osas dey Benin, dey Ugbowo. Ah. Osas dey Benin, dey Ugbowo. Osas dey Benin. Osas dey Benin. You no see me, I no see you. Osas dey. I dey Ugbowo o. Eti. Ha! Why you dey call me? I mean, you no know me for Benin. Wait, wait, na Benin we dey, no be Lagos we dey. Nobody know say I dey Lagos now. Ah. Na me dey call you. No. Wetin you come make Eti dey hide for Lagos? Wetin happen for Eti? Eti dey hide for Lagos. Things dey happen o. Uyi. Ah, Edo P. Uyi. Edo P. See, see how God take dey work o. Na yesterday I say I wan call you. Make me arrange one room for your hotel for Benin because I wan come do one event for Benin. But I don leave Benin for people wey get Benin. Wait o, you leave your hotel for Benin, come lodge for hotel for Lagos? I leave my hotel for Benin, come lodge for hotel for Lagos. Na lie! Benin don cast. Benin don cast. Dennis. Dennis. Ah, ah. Dennis. Edo. Edo. Na small word o. How far now? So you dey Nigeria? I dey Nigeria. I don dey Nigeria since 7 years. 7 years. I will not see your brake light for Benin. Benin. My brother. CEO, your food is ready. Oh, thank you so much. Be right there. Thank you so much. Wait o, Dennis, CEO. No tell me say na you get this big hotel. Na my hotel be this o. Jesus, this big mighty hotel na your own. Na Benin guy even get this hotel wey I wan lodge. Hey, my brother, when I first come Nigeria, na Benin I for first go build. I build big hotel finish for Benin. Town go hot. Business go cold. Dem go say town dey hot. Business go cold. Now I carry my bag, my brother. Now I come Lagos, come build this one for Lagos. Dennis, you leave Benin, come build this kind big hotel for Lagos. You know how many Benin boys get investment for this lake? I even dey go far. Uwa. Uwa, abeg come see my guy. See, see. What's up? Ah, ah. Hey, chief. I greet you, bros. You know that UW Auto, so e dey there. UW Auto. See the owner. Na Benin guy get you. Na lie. Epa, na you get that? I mean now, I first even get one for Benin before. You know Uwa Autos now for Sapele Road? No, no, Uwa Autos for Sapele Road. Dem don fold up now. Dem no dey now. Confirm, na e no dey now. I don carry am come Lagos. Wait, now Uwa Autos move come Lagos. Na be UW Autos. Confirm. For the full Lagos, wey dey reign for the full Lagos. Confirm. You be Benin boy? Full time. Yeah! Shey you dey see now? This guy leave your hotel for Benin, come lodge for Lagos. You leave your investment, carry the investment come Lagos here. You, Uwa Autos of all people wey we dey hear when we small that time, because of one or two, come develop Lagos. Na be UW Autos. Kai! Shey una see? How long? How long? Benin dey hot, Benin dey hot, Benin dey hot. No be pride for us. Our young boys wey suppose dey invest for Benin, dem dey carry their investment, dey go other state, go dey invest. Just because of this hotness. I know say for this full country, nowhere dem no dey fight. But abeg, make we seek caution and apply wisdom. Even some of them wey dey inside all this, wey don put hand for all these things, wey dey sponsor, wey dey ginger una, when the fight start, they get money wey dem take run. They go run. They go run come hide. But they go leave una, make una dey kpai kpai una sef. Make the town restless and unsettled for people wey wan invest, people wey wan do business, and people wey wan do many many other things. Both who dey and who no dey go dey run up and down. Our boys go come back from Europe, come back from UK, different countries for December. They go dey this Lagos throughout. They no go visit home. They go carry their family from home come see them for Lagos here. They no go fit put leg just because of wetin they put hand, or because of wetin they do before they travel, or because of wetin they don use ear hear say e dey happen for the town. They no go fit go back home. I don first talk this thing before this last government comot. Now when new government don enter, please, you people should do something about this. It is very, very important to the palace, to the government of the day. Please, make Edo State a better place for investors, a better place for business, and a better place to stay.